Off, ci prova anche lei a togliere la leadership alla Gnoato, 1:04,50.